Hia medden mank aul dit, waut wie nu wonen doonen, mank aul dit crazy Dinja, waut hia enne Welt aungonen doonen, hia medden mank dit. Werkjlich aula Politics. Wäm interessieet daut aula? Ooda wäa kjant doa fein rom? Dit sent een poa Stekj, right? Ekj jleew, mea aus waut dee nu jetzt sajen, right? Oba it's okay. Yeah, there you go. Ekj weet daut fa mie, ekj hab foaken, ekj sie een bät nieschierich fa, okay, woo steit daut noch met de Politics, met de Leidasch, waut enne Lenda aungonen, woo steit daut noch met dee, ooda waut jeft daut noch aules met dee? Toom Biespel, ekj woa foaken opp YouTube nopp gonen un dan ieescht mol kjikjen, okay, woo steit daut noch en Canada met onse politicians, ooda met de Leidasch, waut en daut Launt sent. Un krakjt soo met de States, daut, toom Biespel een poa Moonat trigj, ver Trump elected wia, dan wia eena sea nieschierich, okay, waut jeft daut hia soo met disen, waut es dän sien Ziel un waut well dee aules doonen met dit Launt, wan dee ieescht elected woaren deit, ooda daut wia emma daut Ziel, daut dee elected woaren deit. Un ekj weet daut fa mie daut soo een, daut wia een Dinkj, waut ekj lang nich soo interested en wia, oba nu lota Tiet es daut een Dinkj, waut mie aul dolla een Interest jejäft haft. Un doa sent soo väl veschiedne Dinja. Wie weeten aula, daut wäa emma waut elected woaren, de Plons fa de, waut dee fa daut Country haben, daut woat een gaunzen Unjascheet moaken en daut gaunze Launt. Un wäm denkjt daut noch, waut wie Covid hauden? Hab jie aula vejäten, waut daut? Wäa weet daut noch aula, waut de Government deed aules toomoaken? Von dee von junt, waut von Canada sent, jie weeten krakjt, waut ekj meen. Right? Un doa sent, wie wieren daut hia soo en Mexiko uk un en de States, wie wieren aula wäajen aun daut, de political leaders, waut daut Launt run deeden, dee fungen aun aules too to moaken un fa Uasoaken, waut dee, fa waut emma Uasoaken dee hauden fa daut, right? So anyway, noch een Leida, waut wie weeten von history, waut uk een political leader jewast es, daut es Hitler. Un dit es een von de Leidasch, waut doa een sea grooten Impact jemoakt haud uk en de Welt. Dee haud een Weltkjrich, waut dee aunjefongen haud, met dän siene, met de Wajch, woo dee sien Country, met de Wajch, woo dee leiden deed to sennen, right? Un daut es nich to sajen, daut nu aule political leaders, daut sent domme, oba dän Punkt, waut ekj doa well rutkjrieen, es daut de political leaders, waut doa en een Launt es, aus daut een gooda es ooda een domma, daut woat een grooten Unjascheet moaken en een gaunzet Launt, uk nich bloos en daut Launt, oba en de Lenda, waut doa rom sent. Un ekj jleew, en daut Oole Tastament, wie haben mearere feine Examples von goode Kjennichs un von domme Kjennichs. Daut sent Leidasch, waut doa soo, wie nanen daut dise Doag, wie nanen daut emma Governments ooda Presidents un Dinja, soo daut to jane Tiet wieren daut dan Kjennichs, right? Un wie kjennen goode Examples seenen, toom Biespel waut Solomon, waut dee opp eene weise Wajch leiden deed. Wie kjennen daut seenen, daut gaunze Launt, ooda daut gaunze Volkj, waut doa soo en daut Launt wia, dee wieren sea goot auf. Toom Biespel, wan wie vondoag selwa, wan wie aun daut denkjen, daut es een sea wieetvolla Steen. Wie kjrieen doa goot Jelt fa, dee tolen die fa ons daut, right? Oba wan wie de Jeschicht läsen, dan seenen wie daut, daut de Tiet, waut Solomon de Kjennich doa soo wia, waut dee opp eene weise Wajch daut gaunze Launt leiden deed, dan seenen wie daut, daut Silwa to dee Tiet, daut tald bloos aus een jeweenlicha Steen. Wie wudden sajen, daut wia sea väl wieet, oba dee tald, wäajen dee aula soo goot auf wieren, dee wudden daut soo jetalt haben aus een jeweenlichen Steen, waut wie denkjen, opp de Ieed finjen doonen. Un krakjt soo opp de aundre Wajch, wan wie nu dan läsen von de Leidasch, waut doa opp eene sea domme Wajch jeleit hauden, dee brochten daut gaunze Volkj en de Grunt. Soo jieda Mensch, waut doa en daut Launt wond, en de Lenda rom, dee wieren beeinflusst, aus dit een gooda Leida wia, aus daut een domma wia. Un ekj jleew, foaken, wan wie dan denkjen aun de Wienachtsjeschicht, krakjt aus ekj säd, wie denkjen nich aun de veschiedne Perspectives, ooda de veschiedne Sieden, ooda de veschiedne Dinja, waut doa aules aunjinkj en dit gaunze Jeschicht. Wie denkjen foaken bloos aun, doa es een kjlienet Kjint jebuaren un daut soo wiet aus daut gonen deed. Un Tocayo un Jenica, dee haben eene sea goode Oabeit aul jedonen von de aundre Perspectives hia soo nenbrinjen. Daut ieeschte, waut uk ekj haud, daut wia von woo Gott Mensch wort. Soo, dit wia uk eent von de Dinja, waut doa soo passieren deed en de Jeschicht. Un Jenica, dee haud de tweede. Un dee vetalt von de Mame äare Sied von dise Jeschicht. Un dan haud uk ekj noch, väaje Sindach haud noch eene Bootschoft, waut dee räden von dän Dragon, ooda de Dinja, waut doa soo hinja de Gardien to seenen aunjinjen. Nich bloos de Dinja, waut wie hia soo nu seenen kjennen, waut hia opp de Welt romgonen, oba to seenen, waut en de jeistliche Welt, ooda to seenen hinja de Gardien aunjinjen, ooda aungonen deeden. Ver Jesus jebuaren wort, Rom, daut wia to dee Tiet de jratste Weltkrauft, waut wie to dee Tiet hauden, ooda daut, waut kaun ekj toom Biespel brucken? Vondoag, wie wudden sajen, States es eent von de jratste Nations, waut opp dise Welt es. Oba to dee Tiet wia Rom de jratste Nation, waut en de Welt wia. Un soo Josef un Maria, dee wonden en Nazareth. En Nazareth, daut es een bät von daut groote Launt, waut de Rom heet. Dit es noch een bät von daut Launt, waut en Rom es. Un wie kjennen een kjlien bät en dise Jeschicht kjikjen, wäajen jrods een bät de political Sied doa soo rutbrinjen, waut doa soo Dinja endren deeden, daut dee soo utkomen deeden aus dee deeden, wäajen de gaunze Jeschicht, waut hia soo, de Wienachtsjeschicht, waut wie kjanen, right? Un soo, daut kjemt doa, daut dis political Leida, dee haft mau emma dise Idee, dee well doa soo Taxen brinjen en dän sien Launt, dee well dän siene Menschen aule Taxen. Ekj well hia soo een poa Varschen met junt toop läsen en Lukas Kapitel 2. Un daut woaren Varsch 1, 3 un 4 sennen. Soo, de Kjeisa Augustus befool to siene Tiet, daut aul siene Menschen sullen jetalt un em Taxenrejista enjeschräwen woaren. Soo, disen Guy felt daut mau emma bie, dis Kjennich von Rom, dän felt daut mau emma bie, daut dee well siene Menschen aule jetalt haben, waut doa en daut Launt wonen, un dee well een Tax, waut dee well dise Menschen chargen, toom, wan wie dan läsen von Rom, daut es eent von de mieescht, woo mott ekj daut sajen, the most efficient empire, ooda Launt jewast to dee Tiet, wäajen dee hauden sea väl Dinja, waut dee doa soo nenbrinjen deeden, waut doa soo, dee halpen toom Biespel, dee hauden een Deel Roden jebut, un de Uasoak fa dit foaken wia, wäajen dee wull siene Soldoten von eene Städ bat de aundre väl boja kjrieen, aus daut dee nich aulawäajen brucken derch daut Launt gonen, un daut dee kunnen dolla opp dän Highway gonen, daut dee kunnen boja von eene Städ bat de aundre. Soo daut wia een sea efficient empire jeworden. Un wieda aun en Varsch 3. Un een jieda jinkj doahan, wua hee jebuaren wia, om sikj enschriewen to loten. Dan jinkj Josef von Nazaret en Galiläa no Betlehem en Judäa, wiels sien Staumvoda, de Kjennich David, doa jebuaren wia. Soo, nu ha wie een Kjennich, waut dee well een Tax enschriewen, un Josef un Maria, dee gonen nu von Betlehem, or sorry, von Nazareth no Betlehem, wäajen dee wellen sikj loten enschriewen fa disen Tax, waut dee haben. Un ekj stal mie väa, daut de Caesar, dee haft veleicht jedocht, daut, dee haft aul aulawäajen jewist, wua dee wull sien Jelt enstäakjen, waut dee wull enkjrieen. Un dee wist, okay, dit es waut ekj hia nu buen well, ooda daut es waut ekj doa buen well, un Dinja soo daut. Un ekj jleew oba, wan Caesar nich haud, Caesar, daut wia de Kjennich, de political leader to dee Tiet to sennen. Soo Caesar, ekj jleew, wan dee nich haud dise Räajlen nenjebrocht, daut dee sullen Tax tolen un jieda eena no siene ieejne Country foaren, ooda no de Städ, wua dee jebuaren wia, von wua dee häastaumen deed, dan wudden Josef un Maria veleicht nich sennen von Nazaret no Betlehem jefoaren. Wan denkj mol aun, Maria, dee wia to dee Tiet schwanga. Soo fa dee Guys, daut wia sea aunpaussent, daut dee nu sullen von hia bat doa gonen. Un ekj stal mie väa, daut Josef un Maria, de Tiet, waut dee sikj em Kopp nenn saten, okay, wie motten von hia bat doa gonen, wäajen daut ons Leida velangt daut. Soo fa dee Guys, ekj stal mie väa, dee jinjen bloos doahan, daut dee wudden sikj loten enschriewen, aul daut, un ekj well noch een kjlien bät mea von daut vetalen. Oba soo, dee komen bat Betlehem un Jesus woat doa jebuaren. Un kjlien bät nohäa daut, es doa noch een Kjennich, waut doa unja disen Caesar es. Soo, dit to sennen, de Leida, waut doa äwa dit kjliene Launt es, waut doa soo Israel heeten deit, waut doa soo noch en Rom es. So this guy, Herodes, dee es bekaunt met daut jüdische, met de Jeschichten, waut doa mank daut jüdische Volkj romjeit, daut doa een Dach woat een Kjennich jebuaren woaren, waut doa äwa de Welt woat rejieren. Un soo nu hieet daut met eemol, daut doa es, dis Kjennich es nu jebuaren. Un dee feelt sikj fuaz, dee haft fuaz Angst, wiels dee well nich siene Krauft velieren, waut dee haft, un siene political Krauft, waut dee haft, dee well hee nich velieren. Soo waut dee deit es, un wie weeten de Jeschicht aula, dee well disen Kjennich doot moaken. Un wie weeten daut, dee haud aul de kjliene Kjinja, waut dee doa en Betlehem, waut dee doa doot moaken, waut doa en 2 Joa wieren. Soo dit es de, wäajen daut dee siene Krauft nich well loos woaren, un dee wist oba nich krakjt, wan daut Kjint wia, schekjt hee siene Soldoten no Betlehem un muak aul de Kjinja doot. Oba wie weeten daut, wie weeten, waut de Jeschicht es, wie weeten daut een Enjel kjeem to Josef vetalen un säd, daut dee sullen doa fuat rannen no Ägipten han, daut dee sullen fa disen Kjennich fuat, right? Un nu, wan wie bloos no dise Jeschicht kjikjen, dan es dit, wudd eena leicht kjennen sajen, daut een junge Lied, waut doa bloos es no Betlehem jegonen, toom sikj loten enschriewen, ooda sikj loten enschriewen, toom de Tax tolen un sikj loten talen un soo waut, right? Un dan von doa musten see dan no Ägipten rannen, wäajen dis Kjennich well dee kjlien Baby doot moaken. Oba daut es schwoa, een grootet Bilt to seenen, wan wie bloos een kjlienet bät von daut Bilt haben. Toom Biespel, wan ekj hia soo een grootet Bilt haud, waut ekj hia dise Wajch jedreit haud, daut jie daut nich seenen kjennen, un ekj reet doa een kjlien bät rut, un wees junt daut kjliene bät, jie wudden bloos daut kjlien bät seenen kjennen, waut ekj hia soo haud. Wan doa eene Bloom opp daut wia, jie wudden weeten, daut doa eene Bloom wia. Oba waut hia noch aules en daut Bilt es, aus de Menschen sent ooda nich, daut kjenn jie nich seenen, wiels ekj wies junt bloos daut kjliene bät. Un ekj jleew, met de Bibel es daut foaken krakjt soo, daut wie läsen veleicht een kjlienet Poat, soo wie kjrieen een kjlienet bät to seenen von dise gaunze Jeschicht, waut wie hia haben. Un toom een kjlien bät mea hia soo en dit Bilt nenkjrieen, jankat mie, von onjefäa 700 Joa ver Jesus jebuaren wia, wia eene Profezeiunk, waut doa von Jesus räden deed. Krakjt von dise Events, waut hia soo utkjeemen, de Prophecy, waut doa wia, dee rät krakjt von dise Events. Un doa sent twee Stekj, actually, waut mie hia soo jankat een kjlien bät vetalen. Eent es en Mika Varsch 5, ekj woa nich läsen, oba dee rät om von daut en Betlehem woat Jesus jebuaren woaren. Un en Hosea 11 Varsch 1 sajcht hee daut: "Ekj roop mienen Sän ut Ägipten." Soo, wan wie dise Varschen nämen dan un dee toopsaten, dan nu kjenn wie hia met eemol een jratret Bilt seenen, aus waut wie ea kjennen. Nu seenen wie nich bloos met eemol daut, doa wia eene Famielje, waut doa soo no dit Launt jinkj, bloos wäajen de Caesar, dee wull sienen Tax haben. Un wie seenen nich mea bloos eene Famielje, waut no Ägipten rand deed, wäajen dis Herodes, dee wull daut Kjint doot moaken. Soo, nu met eemol seenen wie daut, daut hinja aul dit haft Gott uk een Plon. Wan dit eene Prophecy, waut doa soo 700 Joa von vetalt es, ooda jeprophesied es, ea Jesus äwahaupt jebuaren wort. Un to dee Tiet wia dise Roman Empire, dee wia äwahaupt noch nich mol. Soo, wan wie een kjlien bät trigjstoppen doonen un dan dise beid Varschen toopnämen doonen, ooda dise beid Dinja toopnämen doonen, nu kjenn wie daut met eemol seenen, daut hinja aul dit es doa noch een Gott, waut doa uk een Plon haft. Un wie weeten daut wäajen Herodes, dee wull daut kjliene Kjint doot moaken, oba daut wia nich Gott sien Plon. Un wan daut nich Gott sien Plon wia, dan stopt hee doa mank un dee leet daut nich woaren. Nu, Jenica räd latst emol een kjlien bät von de Plons, waut wie foaken moaken doonen. Wie haben foaken Plons, waut wie moaken doonen, ooda Dinja, waut wie nich gaunz jeneiw weeten, woo dee woaren utkomen. Äwa en de political Welt, wie haben een Deel Dinja, waut doa aungonen doonen, waut wie nich seenen kjennen, waut daut jäwen woat. Toom Biespel, wie hauden met Covid toom Biespel, daut es, doa hia wia daut met eemol, daut doa wieren Menschen, waut doa soo sikj aunfangen to fighten, eena dän aundren, bloos wäajen daut dee nich wisten, aus doa wudden nich Clinics sennen un Dinja soo waut. Daut sent Dinja, waut wie kjeenmol nich wudden derchjegonen sennen, wan daut nich wia fa daut jewast. Un wie hieren Dinja soo aus, dän Kjrich, waut doa en Russia un Ukraine aunjeit. Un dan fuaz nu doa, aulsoo to deeselwje Tiet hia wie noch daut, nu daut Israel un Palästina, daut fangt nu uk een Kjrich aun to haben. Un hinja aul dise Jeschichten, doa sent een Deel political Dinja, waut doa soo aungonen, waut hia soo hanleiden doonen, dise Dinja. Un eena weet met Tiet nich, okay, eena hieet von soo väl Kjrich un soo väl Dinja aus en de Welt aungonen, eena weet met Tiet mau emma nich, okay, woat dit noch een dredda Weltkjrich jäwen, ooda waut en de Welt woat et nu noch jäwen? Woa wie nu fa emma sellen läwen, met daut wie nich kjennen onse Frind un Famielje besieekjen, wäajen dise disease ooda dis Virus, waut doa es? Sell wie nu emma läwen met eene Mask äwa ons Jesecht? Woa wie onse Oabeit aula velieren? Un wanea woat et opphieren? Ooda waut woat et noch jäwen? Nu, de goode Norecht es daut, doa es väl mea en dit gaunze Bilt, ooda dise gaunze Jeschicht, aus bloos waut wie hia soo seenen kjennen un hieren kjennen opp dise Welt. Daut kaun ekj vetalen, aus een kjlien bät von Dinja, waut doa soo hinja de Gardien aunjinj, woo dis Dragon doa soo wia, waut daut kjliene Kjint wull dootmoaken, es daut. Un wan wie de Jeschicht dit beseenen doonen, dee kjrieen wie emma een jratret Bilt to seenen, daut, jo, de Dinja, waut hia soo opp de Welt aungonen, daut es soo, daut es woa. Wie weeten daut, de Kjrich jeit aun un aul soone Dinja, de political Dinja, daut sent Dinja, waut doa soo opp ieem sent. Oba nu met eemol, kjenn wie een kjlien bät een jratret Bilt seenen, daut dit es, dit waut hia ver ons aunjeit, daut es nich aules, waut doa es. Doa es noch väl mea doahinja aul daut. Un de twee Kraften, waut doa soo hinja de Gardien schaufen, dan eent es, wie weeten daut, eent es Gott un daut aundre es de Fient. De Fient proowt met aules, waut hee kaun, Jesus doot to moaken, waut daut een Baby wia. Oba daut wia nich Gott sien Plon. Gott haud eenen aundren Plon. Un wie weeten daut Jesus, dee jewann dän Kjrich, dan waut hee doa soo aum Kjriez stoawen deed, un waut hee aun dän dredden Dach, waut hee wada oppstunt. Wie weeten daut hee haud dän Kjrich jewonnen. Un ekj well hia soo en Openboarunk een Varsch met junt toop läsen. Un fa mie es dit een Dinkj, waut doa soo een encouragement es, ooda waut mie daut Moot toospräakjen, toom nich bloos no de Dinja kjikjen, waut hia soo rom mie aungonen, ooda waut hia, ooda de Dinja, waut ekj derchgonen doo. Daut jeft mie Moot, toom no een jratret Bilt kjikjen, aus bloos no de Trubbels, waut wie hia soo derchgonen en dit Läwen. Ekj well disen Varsch hia met junt toop läsen. Un aus ekj am sach, foll ekj ver am dol, aus wan ekj doot wia. Oba hee läd siene rajchte Haunt opp mie nopp un säd: "Forcht nich. Ekj sie de Ieeschta un de Latsta." Un ekj jleich, daut es daut hia sajen, daut dee sprakjt junt Moot too, ooda dee deit junt doa soo encouraging, nich Angst haben, forcht nich. Soo, en de Medd von aul dit, wua wie mank sent, en de Medd von aul dit Chaos, ooda Kjrich, un aul de Dinja, waut hia soo aungonen en ons Läwen, sajcht hee, wie sellen ons nich forchten. Wäajen hee es de Ieeschta un de Latsta. Un ekj well hia Varsch 18 uk noch met junt toop läsen. Ekj sie de Läwendja, ekj wia doot, oba kjikj, ekj läw opp emma un eewich, un hab de Schlätels toom Doot un toom Doodenrikj. Soo, hia soo kjrie wie met eemol een jratret Bilt to seenen, waut doa soo hinja aul dit, hinja de Gardien to seenen aunjeit, waut wie foaken nich to seenen kjrieen, wäajen wie sent foaken bloos soo sea jefokust aun dise Dinja, waut hia soo rom ons aungonen. Un wan wie dit aunkjikjen doonen, nu met eemol kjenn wie daut seenen, daut hia es noch väl mea en dise Jeschicht aus bloos daut, waut hia aunjeit, right? Un fa mie daut es een Dinkj, waut mie sea encouraging deit, wäajen daut jeft mie Hopninj, daut ekj weet, daut daut krakjt dan, wan ekj hia soo uk en Carthage stoot, wua bloos de Trubbels derchgonen, waut ekj hia soo derchgonen doo, hinja aul dit, doa es noch een väl jratret Bilt aus bloos daut, waut ekj hia derchgonen doo. Un wie weeten daut, woo dise Jeschicht, woo mott ekj daut sajen? Wie weeten dän final chapter, waut daut doa jäwen woat. Wie weeten, wäa jewonnen haft. Wie weeten, wäa doa toom Aunfank wia, wie weeten, wäa doa toom Enj woat sennen. Wie weeten, wäa hia medden mank aul dit met ons toop es. Un ekj jleew, Krakjt soo aus Gott aul en Ägipten deed wachten fa Josef un Maria, lieet hee dise opp Enjel no ons. Un dän Dach, wan dee ieescht woat trigjkomen, dee lieet aul no ons un dee es reed fa ons. Krakjt nu, woo väl political leaders hia soo en dise Welt een kjlien Stekj rejieren woaren, ooda waut dee hia doonen, ooda de Entscheidunk, waut dee moaken, daut aus goode ooda domme, ooda, sorry, aus goode ooda domme. To gooda Latst, wie weeten, wäa de Kjennich es äwa aul dit. Un ekj well een kjlien bät Moot toospräakjen to aulem, especially en de Welt, wua wie vondoag wonen doonen. Wan wie nich bloos kjikjen no de Dinja, waut doa rom ons aungonen doonen, ooda waut doa mau rajcht en ons aungonen doonen, no de Trubbels, waut wie derchgonen, ooda no de Trubbels, waut doa rom ons aungonen. Oba wan wie ons Ziel opp Jesus hoolen, un waut dee aul jedonen haft aum Kjriez fa ons, un dan uk aun dän Promise, wie weeten, daut Gott haft dän Promise jejäft, daut wäa emma aun Jesus jleewen deit, dee woat nich stoawen, oba woat eewjet Läwen haben. Soo, wan wie ons Fokus opp dise Promise stalen, ooda opp dise Promise han saten, waut Jesus ons jejäft haft, waut Gott ons jejäft haft, un nich bloos hia hucken un kjikjen no de Dinja, waut doa rom ons aungonen doonen, wiels wan wie daut doonen, dan fang wie aun unja to gonen. Un ekj jleich emma de Jeschicht von woo Petrus opp dän Wota gonen, woat een kjlien bät off topic gonen, oba soo lang dee sien Ziel opp Jesus hoolen deit, dan jeit dee bowen Wota. Oba wan dee ieescht eemol rom sikj kjikjen deit no aul de groote Wellen un aules, waut en dän komen, dan fangt dee aun unja to gonen. Nu, daut, waut ekj jleich von de Jeschicht es, daut Jesus, dee lat dän nich bloos unja gonen, dee lat dän nich bloos doch, dee sajcht nich bloos daut, ekj hab die jeholpen, dee haudst dit aula, ooda dee jinkjst doa opp dän Wota un aules, un nu fangen see aun, dit to kjikjen, soo, dit es diene Schult, daut du hia unja jeist. Jesus, dee jinkj un halpt dän doa opp. Dee halpt dän doa rut. Un ekj jleew, wie vejäten foaken daut, krakjt dan, woo väl Trubbels wie derchgonen doonen, daut Jesus de ieeschte emma fa ons. Un mau rajcht, wan wie loten dise Dinja ons bothern, dee es doa noch fa ons, dee lat ons doa nich vesupen. Aules, waut wie motten doonen, es bloos trigj no dän komen, trigj no dän, ons Ziel trigj no dän saten, soo to sajen. Un ekj jleich noch een Varsch, waut doa soo en Matäus 16, daut ekj woa nich läsen, oba dit es een Jebäd, waut wie aula sea goot kjanen doonen, wua, ekj jleew, daut es Onse Voda en dän Himmel, daut kjanen wie aula sea goot. Our Father who is in heaven. Jesus sajcht hia noch daut, lot dien Rikj komen, lot dien Wellen hia opp Ieed jedonen woaren, soo aus em Himmel es. Waut ekj jleich von disen Varsch es daut, wie brucken nich bloos wachten bat aun dän Dach, wan Jesus trigjkjemt, wua wie woaren em Himmel sennen, bat wie dit eewje Läwen kjennen haben, oba wie dit Läwen kjennen haben, waut hee ons jebrocht haft. Waut dit to mie sajen deit, es daut, ekj woa daut soo sajen. Dien Wellen, waut em Himmel jedonen woat, lot daut hia opp de Ieed soo, uk soo jedonen woaren. Un fa mie es dit een Dinkj, waut mie encouraging deit, wan daut sajcht to mie daut hia met mank aul dit, waut wie nu wonen doonen, mank aul dit crazy Dinja, waut hia en de Welt aungonen doonen, hia met mank dit, kjenn wie met Jesus toop dit derchgonen, wie brucken nich auleen derchgonen. Fa mie es dit een sea groota, daut jeft mie een Deel Hopninj, wan ekj dise Städ opp dise Wajch denkjen doo. Wäajen, wan wie dise Jeschicht, wan wie dit Läwen proowen derchtogonen onen Jesus en dit Bilt, daut es een sea hopelooset Bilt, waut wie woaren kjrieen. Oba wan wie Jesus en dit Bilt nenbrinjen doonen, dan woat aules endren. Jesus, ekj dank die fa aules, waut du fa ons jedonen hast. Ekj dank die fa diene Leew, fa diene Jnod. Ekj dank die, daut du best von Aunfank aun jewast. Un ekj dank die, daut du hast von Aunfank aun een Plon jehaut, waut du fa ons jehaut hast. Un ekj dank die, daut wie sent de season, or, sorry, the reason for the season, daut du hia soo han kjemst, or de Uasoak, wuarom du hia opp de Welt nopp kjemst, wiels du leefst ons. Un ekj dank die fa dän Plon, waut du dan aul jemoakt hast. Un ekj dank die fa aul de Dinja, waut du noch doonen woascht. Un ekj dank die, daut wie kjennen dit eewje Läwen, ooda dise Jemeenschoft, waut wie hia soo uk kjennen met die toop haben hia opp de Welt, daut wie nich brucken wachten bat dän Dach, wua wie stoawen doonen, oba daut wie hia un nu uk kjennen dise Jemeenschoft haben met die. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wan dee opp YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut enwoaren.